stabilizer untuk proses pengambilan gambar video. Kita belanja lewat Shopee dan pengirimannya sangat cepat. Belanja kirim uangnya hari Sabtu, hari Senin sudah tiba. Dan harganya juga lagi promo dan murah. Karena saya juga penasaran seperti apa, apakah di gambar penjualan dengan bentuknya sama atau tidak. Ya, kita buka sekarang ya. Oke, pelan-pelan ya, jangan sampai warnanya bungkusannya juga bagus. Shopee Ambon ya, hari Sabtu kirimnya dari Jakarta Pusat. Nah, lumayan lah. Lihat barangnya. Oke guys, barangnya. Ini gambarnya. Ini dia stabilizernya. Ini model gambarnya ya, stabilizernya. Smartphone gimbal, smartphone gimbal. Kita buka lagi ya. Oke guys. Wah, mantap guys. Nah, ini ada charger, ada kabel, ini ada tasnya juga. Nah, ini ada tasnya. Tasnya seperti ini. Mantap. Oke. Kirim-kirim aja. Oh, bahaya. Nah, ini dia stabilizernya. Colokan kabel. Wow, nampaknya lumayan. Oke. Stabilizernya. Nah, HP-nya biar pengambilan gambar tidak goyang lagi. Jadi kualitas gambar di depan lebih baik. Dan akan kita berikan informasi tentang tahun atau kegiatan-kegiatan ke depan. Oke. Karena kita beli ini biar tujuan kita, biar semua orang, rekan-rekan atau yang mau nonton channel kita bisa lebih puas. Nah, kita berusaha untuk mengambil gambar lebih baik. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.